Grabe oh. Master Pilira dyan. Kadali rin. Maganda pang ilog, ganito lang guys. Yan. Oh, mas maganda kasi sa ilog na yung rad. Sige. Ako doon ang sarana. Sabit ka. Hindi ang grupo. Ay, mangrove. Mangrove. So, malaki oh. Grabe oh. Master Pilira dyan. Kadali rin. Kadalo, laki oh. Pinagbigyan rin. Yon, may isa na tayo. Yon, laki guys. Mangrove. Yon, laking mangrove guys, oh. Laki na mangrove.